Érase una vez una pequeña niña llamada Aurora, que desde su casa cada noche miraba las estrellas. Mamá, mamá, ¿cuándo me comprarás una estrella?, preguntó Aurora. No se pueden comprar las estrellas, contestó su madre, pero Aurora sabía que algún día subiría allá arriba, por muy lejos que estuviera, y cogería una estrella para llevársela de vuelta a casa. Aurora se fue a dormir, y a medianoche una pequeña nave apareció en su balcón. «Sube y te llevaré donde siempre quisiste», le dijo la nave. Ella, sin dudarlo, subió llevándose consigo su osito de peluche. Pocos minutos después estaban en la luna. Aurora se bajó y en un abrir y cerrar de ojos la nave ya se había ido. «¿Hola? ¿Hay alguien aquí?», preguntó Aurora, pero nadie respondió. Ella se puso a caminar, pero algo la detuvo. En cuanto se dio la vuelta, encontró una pequeña estrella llorando desconsoladamente. «¿Qué te pasa?», preguntó Aurora. «¿No lo ves? Ya no brillo», contestó la estrella triste. Aurora se dio cuenta al instante. «¿Por qué no brillas?», preguntó la pequeña. «Una estrella me dice cosas malas siempre. Poco a poco he ido perdiendo mi luz, hasta hoy, que ya no brillo», dijo la estrella. «Yo te ayudaré a recuperar tu luz y le daremos una lección a esa estrella», dijo Aurora. Así, las dos se pusieron a caminar por la luna, yendo en busca de aquella malvada estrella. Tras haber andado mucho, Aurora y la estrellita se encontraron con la malvada estrella. Aurora no dudó en hablarle. «Le has quitado toda la luz a esta estrellita. ¿Por qué le insultas? Todas las estrellas somos bonitas y grandes. En cambio, ella es muy pequeña. Nadie quiere ver una estrella fea y pequeña», dijo él enfadado. Aurora miró confundida a su nueva amiga, pero ella veía que era igual de bonita que las demás. «No es verdad, ella es igual de hermosa», dijo Aurora. Mientras ellos discutían, Estela, la estrellita, iba recuperando su luz. Solo hacían falta unas buenas palabras para que Estela volviese a brillar. «Estela, Estela, ahora brillas mucho», dijo Aurora saltando de alegría. La malvada estrella estaba muy enfadada, ya que Estela brillaba más que ella, así que se fue. «Sí, muchas gracias. Esto es gracias a ti», dijo Estela. «No tienes que darme las gracias y tampoco tienes que dejar que nadie te quite la luz, porque eres bonita tal y como eres», contestó ella. Ya era la hora de que Aurora se fuese a su casa, así que ella se despidió de la estrellita, dejándole su peluche para que la recordase siempre. Cada noche, la pequeña niña veía a su amiguita brillar más que nunca, y así Aurora y Estela vivieron felices y comieron perdices.